Ravguangc tuang zauzian kathanc, aniu khang panty gaymei, aniu khang tingmik neimik gaymei tiilouna bammei aniu Pu Ravguangc ta aniu thuanc kuna bam khou, asei mi tuang Sunday tuang lauthuan khou dina Ravguangc tuang gaysam hei kumna dinc dat khang kaganv gaymei aniu tuang pastor nunc guay rui tiilouna bam puni thuanc ku e. Aniu pastor kathumh ni naina bam e. Kaniw guay ruina raclou ti thani gay ranvna ni bam puni e. Kum sini asei hei akhang nina kaganv tiiloumei khang ta thuanc kumei tei kumna salou ni e. Kumna asei aniu makum sam khang tei aniu tuang scripture pameipui ruina nthanna aniu mi guayna khang pa suina palou the. Kumna aniu tuang Bible phaklouna kumna zauc sam bam lou kho. Latdiutatmei 15 tuang 6 ruina 21 nganv tei kumna asei text se kumna tiilouna bam the. Aniu mi tuang text khou gut makmei hu khou, Vacation Bible School ma 2026 hei kumna gayna takeilou kanmei khou tei, asei hei aniu tuang pastor rui nina VBS tuang bulletin hei kumna kasiamhluilou the twna kumna Ravguangc khou ni dedicate lou kan the. VBS team tuang editorial board nunc guay ruina mi tei taanv ranvna, kaniw ruina taloumei paan khou ruina VBS khou takei kanmei tuang progress ta mi tuang bulletin khou tei kumna how puni the. Kum thena members nunc guay nina mi tuang bulletins tei soft copy khou nina aniu tuang WhatsApp group khou tei kumna thakulou puni. Kumna mei guayna khang hard copy hei tii pat ni ding the, kum sini guang tang chang makmei tei nai thena, mi tei thu inconvenience swmei ding the, nuhlou puri tho, kum sini mi tuang soft copy khou tei nzianmei members nunc guay rui thu zauc suina, pa suina, palou pumei khou tei, VBS khou takei kanmei tuang details ni nai the. Kumna nthukmei alau nunc tuang testimony, VBS khou bamlou kanmei khou kaniw tuang testimony hei ni kumna nai the. Mi tei mei guayna ruina zauclou pu tho twmei tei salou dat nimei tuang the. Kumna asei tuang pary hei nina aniu zauc e tw tei, takanmei tuang Friday nungc tei ni, mi tuang chapter khou ruina verse 1 to 5 khou tei, aniu tuang assistant pastor ruina raclou kan the. Mi hei pary luan akhatna twna the. Kumna asei hei suk datmei tuang swna kumna aniu tuang text khou tiiloumei khou tei kumna makum sam kho twmei tei kumna salou nimei tuang the. Kumna title swna Defending the True Gospel. Mi tuang latdyn khou hei aniu makum bam la kho. Aniu Ravguangc ta alam ma, aniu huayneymei le kazauhna aniu tuang lungning mik kaikham tei lan patna aniu kingsam kho twmei ta azat thangc ruina kariaklou nimei tuang the. Nchumhmei kalingmei tuang gaysam ti hei gakmei, ram the akhangloumei. Ravguangc ruina Kanac Pou Jisu Khrista khou hei, mi tuang mbaanv khou hei, thau guangloumei tuang kaba ki thu hei tei di the tw tuang the. Ntuang Bible khou hyloumei hei nthuk liangmei, kaman kungc liangmei tuang gaysam hei Jisu Khrista khou thau guanglou the. Jisu tuang movement kumna kahow thaumei khou tei, maansei kangdai kangdai ruina lualouna ni kumna ta kan e. Mi sa tiki opposition, oppose swmei nunc ni mpeyna kha nai kan e. Jisu theic lana tingkauh ta dat kanmei tang, kaziap nunc ruina, Ravguangc guangcdic tuang lam khou, Jisu Khrista tuang lam khou, sanduak lana, kandih kabam bam bai thangc, mi tuang Acts tuang book khou ni zauc e tui tha, kaziap nunc ruina Paul khatni apostle nunc guay ruina dinc tana bammei ganv khou opposition hei kumna ariu kamei tei mpeyna kha kungmei tuang ryanramei tei kumna ariu kamei tuang pary hei aniu king guang tuang the. Mi tuang bu khou nina mi hei tabui cho, mi tuang gaychamv ti hei meic nunc ruina swlouna laaloumei ni nai the ki thu, attack sw bam tuang. Mi tuang gaychamv hei nuh e the thu, maansei nunc khou tiswlou mak khang, maansei nunc tuang lung khou tei tirimlou mak khang twmei hei tanna, taanv ranvna sw bammei ni nai tuang. Mi hei e, asei tuang text khou nina aniu zauc e tui the. Jerusalem tuang council twna kumna sa the. Latdai, mi tuang Jerusalem tuang council khou tei kaphian the. Jisu tuang movement hei kumna dai pat timei thu, Jihudimei nunc, Pharisimei nunc nganvna Christian hei convert sw patmei nai hena nai the. Kaziap nunc rui nina Gentiles mei nunc, Jihudimei nunc rap makmei, Rav ta thay makmei nunc tuang, maansei nunc guay khang mi tuang gaychamv hei dinc lana kadai swna Apostle Paul ruina Gentilemei nunc guay khang hei gaychamv hei phungc guanglou the. Mi khou hei issue akhat hei nai the. Problem akhat hei nai hina se. Mi tei aniu Friday nungc tei ni kumna makum chamlou kan the. Kumna aniu thay gay khang mi tuang problem, mi tuang issue ki tabui cho, Jerusalem tuang council hei tabui cho tw tei lwmmei nunc guay ruina apostles, lwmloumei nunc guay tuang council. Antioch church thangc ruina meic thauclou twna Paul le Barnabas ni guang the twna kumna sa e. Mi tuang Jerusalem tuang council khou tei guang kaphian the, tabui tuang issue nai bo. Kumna sa e, gaanvsaekc Jihudimei Christian Pharisimei twna kumna sa e. Pharisimei sw bammei nunc, Christian converts sw bammei nunc, Judaizers twna ni kumna sa the. Heikummei nunc gaanvsaekc ruina Antioch tuang kaidai khou tei Paul khatni Barnabas kaniw ruina preaching swlou twna, mi tei khou tei Christian naina bammei tuang community khou tei Jerusalem thangc rui key lana, hei, Jisu Khrista mei sw nimei thu, Jisu Khrista nac nunc sw nimei thu, Ravguangc nac nunc sw nimei thu, aniu Jihudimei tuang riak hei ta nina de. Aniu Jihudimei guan rey nina de. Heikiu kaniw tuang customs, kaniw tuang traditional practice se tabui cho, aniu Old Testament khou thay the. Moses tuang riakdanv piumei, circumcision twmei hei nai, giruapmei twna sana bammei tei men thuk la tuang the. Giruam nina de. Jisu Khrista theilay ne tw thei, guloumei, kanloumei ringh bam kiu nang la ne tw thei, nang Jihudimei guan reyna, Jihudimei tuang riak giruammei tei giruam rey nina de. Kum ganv khou nang guloumei laa taw nina de. Heikum ge tw ta nangniw khang guloumei mak ge twmei tuang teaching hei Judaizers, Jihudimei Christian gaanvsaekc thangc ruina Jerusalem thangc rui key lana tin the tw the. Mi khou tw ruina Paul kanei Barnabas swlouna thaylouna, mpeyna kha agi ranvna agi the twna kumna sa e. Mi khou ta ruina kaniw hei bing bingmei tuang resolution hei sw ngam mak khe. Kum tina Antiochmei tuang church ruina, kummei tei thu gay the Jerusalem tuang church daihmei thangc tei talana kaphiatlou khou mi tuang lam hei thoulou the. Mi tei ni verse 6 khou zauc ta, verse 6 khou ta, Apostle nunc khatni ganvthai nunc mi lat bam tei kaphian khang guang kaduai the. Verse 6 khou ta zauc e twna, Apostle nunc twna kum sa e, khatni ganvthai nunc, lwmloumei nunc the mi nunc guay hei. Mi tuang Jerusalem tuang council khou tei mi tuang lat bam phungc guang a bammei hei kaniw hei kaphian khang guang kaduai the. Hei hei, aniu early church ram tei early Christian tuang history khou zauc e tei, mpeyna kha hei significance mei khat the. Mi tuang council khou ruina nchumhmei tuang decision laalou kamei tei kumna thay the. Kumna asei aniu tuang topic khou tei defending the true gospel. Nchumhmei tuang gospel khang ruina akhang a bammei ram the gak bammei. Jisu tuang movement khou tu thaulouna tau ziap nunc tuang ganv khou guang mi tuang nchumhmei tuang gaysam ti hei attack swna bam tuang si. Jewsmei Christian convert swna bammei nunc rui nina attack swna bam tuang si. Mi tuang pure, mi tuang purity of the gospel ti hei tina corrupt sw khang, tina mix up swlou khang. Kathiak kha khou, nthiammeipu ruina hei hei taanv swna bammei tuang the tu. Aniu laalou khang na khang e ni. Aniu Christianmei tuang lungc khou rui sinina mi tuang gaysam ti hei tina distort swlou khang ni. Tina confuse, lwmloumei nunc guay ding khou tina confuse swlou khang swlou tuang se. Asei aniu mi tuang text khou kathayna bammei hei ni hei the tu tuang e. Lwmlouna bammei nunc guay khou tei tina confuse lou tuang. Atau tuang context khou ni zauc e tu thei hei tei muay the. Aniu Christianmei nunc ding khou denomination se kang nai the. Aniu question sw ding la. Tu thauramei tuang denomination tei sumh liang swna gay liang swna kummei ni. Doubts naimei kummei. Hei na mei cult tuang practices, ta cult tuang phuam phuam mpeyna kha na gay ding so. Korea khou rui, US khou rui, ram ge thei, kandih kabam guay khou rui na, cult twmei tuang ravchap hei. Jisu ta thu kalum de, Christianmei de na sai ki thu. Mi tuang gospel, mi tuang Bible khou, Matthew, Mark, Luke, John, mi tuang Bible khou pure gospel, Paul kaniw guay rui na, apostle nunc guay rui na, dinna bammei tuang gaysam, tina corrupt swlou khang. Heikumhmei tuang teaching, heikumhmei tuang practices hei, aniu tuang kandih khou ta kumna takaina. Aniu Christianmei lungc Christ nina, mi tuang confusion, mi tuang gospel ti hei tina corrupt sw khang, attacking hei sw tuang se. First century daw thangc tw rui na, mi tuang gaysam ti hei kandih kun padeih khou hei dinc tang ngam mak khang ta attack swna Bible ta nganvna attack sw ding so. Ravguangc tuang lat ti hei attack sw thine. Maansei nunc guay rui na pa mak khang, sw kamut kamei khang Bible rau the kabam kabam khou. Heikumhmei tuang history khou aniu kathay the mpeyna khou e tu. Christianmei lungc khou rui ram ka tei kapaeng thangc rui attack hei mpeyna kha sw tuang, sw guang tuang se. Gaysam di hei, Jisu Khrista tuang gaysam di hei. Islam tuang ravchap khou tatmei nunc rui kumna sa e ne. Jisu ta thu aniu nzian de twna kumna sa e. Christianmei nunc khang suang sini, Jisu ta aniu Muslimmei nunc rui nzian ra ni ne, sakhwang sw e na kumna sa tuang se. Kiu thu kaniw rui na dincna bammei hei, Jisu Khrista hei, he is a messenger, kamei hei prophets khat kummei the la. Kiu thu Islam never accepted Jesus as the Son of God. Islam tuang ravchaptatmei nunc guay ruina Jisu Khrista hei thu Ravguangc Nac Mpouh e. Kumna hei ringclou, theilouna ringcthau dat kan e twmei tuang teaching, mi tuang core doctrine aniu gospel khou sana bammei ti hei kaniw rui negate sw tuang. Hei tu tu kaniw ning ning tuang pary de, dimduanmei pary de na sa dat kan tuang ni. Jisu thu thei mak ke. Thei zan mak ge na sa thine. Kamei thu maansei de tu tuang. Khristianmei ramh makmei nunc guay rui nina mi tuang gospel ti hei attack swna bam e, kalung thang rui, kapaeng thang rui. Kumna asei aniu tuang text khou tei nina zauc e tu thei, aniu Khristianmei lungc khou ruina confusion hei create swna, conversion swmei ganv khou mi tuang issue hei naimei tei asei hei, apostle nunc guay ruina kaphian kanmei tuang lam tei, debate swmei lam tei aniu makum sam bam tuang e tu tuang the. Mpeyna agimei tang twna kumna sa e, Peter dingthauna sa the. Mi tuang conversion tuang issue khou hei, class sa kamei khou tei, kaniw kaikai kuku kaphian sui hakpui za the twna kumna kakhatlou the. Theologically, logically, culturally, kaniw hei kaphian bam nuh ding the. Guloumei laatow nimei hei Jewsmei tuang custom khou tei, Moses tuang law tei, Gentilesmei nunc guay ni apply sw lana, mi tuang rituals ta gut lana sw nina de twmei tuang lam khou hei hei necessary dai, necessary hamh dai twmei tuang lam khou kaniw hei kaphian minna kaphian the. Mi tuang clash naina bammei hei kum twna cho tu e tha, Paul khatni katuang kaziap nunc, Gentilemei nunc khou kaniw ruina mi tuang Jisu Khrista tuang gaychamv dincna bammei hei, Paul ruina dincmei hei Jisu Khrista tuang zauzian daihmei paan khou ruina nang lwmlou e tu the, nang ta gulou the twmei khou thina se. Mi khou tei nang Gentilesmei ram hona Jewsmei nang guan dat laki, giluam dat la, tabui tuang thiak sw dat la, heikum tang khou ruina nang Jisu khou lwmlou ni de, nang Jisu khou guloumei laatow ni de na thu dinc mak khe na Paul thu. Ravguangc gaymei paan khou ruina nang tuang paap tei kuaklou the, nang lwmlou e tei, Ravguangc tuang zauzian tei mbu ranv twna nang tuang paap tei khang suang, Ravguangc tuang zauzian tei daic ranv twna nang ta thu kuaklou hei de, nang lwmlou e thei twmei khou tei Paul rui dinc twna. Mi khou tei Paul tuang teaching khou tei, mi tuang gospel dincna bammei khou tei, sarin sarinmei tuang taanv hei Ravguangc rui talou hei kumna sa na Bible aniu following verse ta pak kei tha how the. Signs and wonders. Sarin sarinmei tuang taanv tei Gentilesmei nunc, Jisu Khrista tuang gaychamv sw tow zazan mak nga bammei nunc tuang lungning tei capture sw kamei tei, mi tei thow rui cho twna Peter ruina dingthauna sana bammei kiu, Bumaengh Nthanmei kaniw khou kahilou the, sa tuang se. Bumaengh Nthanmei kaniw khou kahilou the, Bumaengh Nthanmei kaniw khou guanglungclou thina si. Paul ruina mi tuang council ta dingthauna sa, asana thiu Gentilemei nunc ni swna lwm khang kaniw khou gaychamv dinclou khang, thourey khou rui Ravguangc rui ata nangniw pang khou rui kapahlou the twmei nangniw thay e. Aniu khou tiiloumei kumcna kaniw khou ni Bumaengh Nthanmei tiilou the twna khou hei sa the ne. Hei tei rui meic katana lungning thaymei Ravguangc kamei rui Gentilemei ta ni laalou the twmei lialou the. Si. Peter rui nina khou hei witness sw bam tuang. Bumaengh Nthanmei Gentile mei nunc khou guangloumei tuang kaba kiu thu tabui thu, hei tuang logic kiu tabui cho tu thei, Ravguangc rui na kaniw ta ni kawlou chang tuang di he. Tu tuang hei si. Kaniw hei ni Ravguangc maansei di the. Khrista khou lwmlou e tu thei, Khrista tuang zauzian paan khou rui Ravguangc rui kamei nunc khang kawlou tangmei tuang di the twmei tei Peter rui na kaniw agina bammei tuang ganv khou tei dingthauna sana bammei tuang lat e tu tuang e mi hei. Kamei rui aniu ta bai, kaniw ta bai twmei tuang mak khe. Kaniw lwm tina kaniw paap ni kuaklou the na kumna sa e. English tuang translation khou ta verse 9 khou ta kumna sa e, For he purified their hearts by faith, twna kumna sa e. Lwmloumei zaeng khou rui na guloumei na ramh makmei. Khou hei lwmlou twna gulou the ne, sum the ne, sarimei ram gay ding he ne. Kiu thu mi khou hei, For he purified their hearts by faith. Aniu lung chwn nthanloumei hei Gentiles mei nunc tuang panty lulung ta swn nthanloumei hei nina lwmpui paan khou rui na khou sa tuang se. Guloumei tiilou the. Mphuam tanana bammei tuang paap rui na karak bilouna mphuam tanana bammei tuang pheyran kummei tei swn nthanlou the na sa tuang se. Mi kiu tabui paan khou rui cho tu thei, lwmpui paan khou rui the twna Peter rui na mi khou hei kauna sana bammei tuang the. Kumna verse 10 ta, kummei thei, aniu pupouc nunc ni, aniu ni phungc tat ngam makmei puat tei ziap nunc nam khou mphutlouna tabui sw khang aniu Ravguangc ta ntan bam nina cho? Mi khou hei Peter rui na mphutna ni sa dat tuang khang the twna laalou the. Aniu Jihudimei nunc le, Moses dau tuang custom aniu piu guangmei tei, aniu piu thuy zazan mak ding ki, mei ganv khatna sini nang piu ngam mak laki, meic rammei Gentile mei nunc ta, nang ni piu nina de twna, kaniw khang mi tuang puatrit tei nang tina bammei kiu nchumh dina sw ne. Mi tuang puatrit mphutlouna nangniw sana bammei kiu nchumh dina sw ne. Peter rui na khou hei sana bam tuang e tw tuang e. Mi hei Ravguangc lungning ta ntanmei ramh makna cho? Peter rui na khou hei kumna sana bam tuang e. Kum nina hamh e twna verse 11 khou ta sa dat tuang. Kum nina hamh e. Kaniw ta kumcna aniu ta ni lwm pwkhou se, Poubauhmei Jisu tuang zauzian paan rui kalou the. Hei hei aniu tuang text, asei tuang text, main line. True gospel twmei kiu, core teaching of the gospel kiu hei the, Peter khou sana bammei hei. Poubauhmei Jisu, Poubauhmei tuang zauzian paan rui kalou the twmei hei Peter rui na bauna mi khou hei samei ta how the. Aniu ni lwmlou ding hei ki, Gentile mei nunc kini kaniw lwmlou e tu e thei, kaniw kini Jisu tuang zauzian laatowmei nunc di the. Kaniw ni kaloumei, guloumei, kaniw ni laatowmei nunc di the. Nsam rap di hei tu tuang the khou hei. Jihudimei nunc ta Jisu rui na kaloumei tuang style bai. Gentilemei nunc ta Jisu rui na kaloumei tuang style hei khetnamei mak khe tu tuang hei si Peter rui sa bammei hei. Aniu Jihudimei nunc ta ni, Moses tuang riak aniu tana bammei nunc ta ni, Gentilesmei nunc rav ta thay mak nga bammei phuammei zanc nunc ta ni, aniu meic guayna ta kaloumei tuang style ha nsam rap di he. Jisu Khrista katuang zauzian paan rui mi ta lwmloumei nunc guay tei kaloumei guloumei laatow tuang di the twmei hei Peter rui na mi khou hei Ravguangc tuang bumaengc paan khou rui na kauna sana bammei tuang e tu tuang the. Verse 12 khou tei, kanei khou rui Ravguangc rui charynmei khatni swnsinmei taanv mpeyna Zentelmei pang khou taloumei ta Barnabas lev Paul rui raclou pwkhou, kaniw meic guayna rim rim key the. Verse 12 khou tei nina zauc e tui the. Paul le Barnabas rui nina mi tuang council khou tei dingthau lana, kanei tuang experience hei kumna ra bam twna khwan the. Ravguangc ruina charynmei tuang taanv dai taloumei tuang lam ta, Ravguangc tuang Bumaengh ruina tikalungloumei ta, Ravguangc tuang Bumaengh paan khou ruina Gentilesmei hei zu hei Khrista khou guang the twmei tuang sakhi ta Paul kanei Barnabas khou rui nina nkingtow the tw tuang the. Ravguangc hei kasang sang katuang zauzian hei Jihudimei na khang ram mak khe, Gentilemei nunc khang nganv khang di the twmei hei mi tuang text khou ruina aniu zauc e thei kumna nthanna how e tw tuang e. Kanei satang pwkhou Jakob rui sa the, Chana thiu alat king o, Ravguangc rui Gentilemei nunc ta ni kamei khang kau patna kaniw ta kamei rui zauclou bam e twmei kamei rui reyna lialou the twna Simon Peter ta Simon rui sa kan the. Mi tuang line khou ta James rui sa datmei lat the. James hei mi tuang Jerusalem Council tuang chairman kamei the twna ni kumna sana bam e. Kalam kiu thu Jerusalem Church tuang pikuak hei, pastor kamei hei, James hei, mi ganv khou tei phungc bam the. Mipu rui sa dat tuang the. Muhzwng nunc rui saloumei kiu mi kahak hei the twna sa dat tuang se. Confirm sw dat tuang. Nthanmei latrik rui sa e, thei thangc ai guang dat puni. Kumna bou kanmei David kai tei zay thaulou dat puni. Mi tangv kasi karau kanmei guay tei duanc thaulou dat puni. Kumna mi kai tei sw thaulou dat puni. Mi khou kiu, meic baihmei guay amei khang kauloumei Gentilemei guay Poubauhmei ta phu puni. Sa e. Twna, theidauc rui, mi lam guay hei tithay guangmei Poubauhmei rui sa e. Mi hei James ruina Old Testament ti quote sw dat tuang, mi hei tabui tuang Bible bam swna zauc dat pwki, Amos tuang Bible khou ta, Amos chapter 9 tuang verse 11 and 12 khou ta hyloumei tuang latkaeng tei James ruina quote swna sa dat tuang. Kiu ding the. Mi tuang lat tei kaphian kaphian kaimei tang tei Peter rui salou the, Paul, Barnabas rui dingthauna salou the. James, mi tuang council tuang chairman, pastor tei ruina sa kei kanmei tuang lat tei hei kumlou kanmei ta, kaniw ruina conclusion keylou kanmei tuang lat tei the ha. Mi tuang debate, conversion swmei tuang issue lam khou lat gayna kaniw kaphianna bammei tuang lam khou tei Simon Peter rui salou kanmei tei sw kan ding hei ni. Ravguangc ruina kaulou tina di the twmei khou ta James ani kumlou hina si. Gentilemei nunc ta ni kaulou thine. Jisu Khrista tuang zauzian kiu Gentilesmei nunc khang ni tiilou thine. Mi tei nchumhmei lat the twmei hei kumlou tuang. Mi hei nchumh e twna James rui samei kiu, Simon rui, Peter rui, Barnabas kaniw rui sana bammei ki nchumh e twna samei kiu, random khou kaniw conclusion lam ge. Ki logically, theologically, culturally, kaniw hei kakhan minna kakhan tangmei tang ha, mi tuang conclusion hei kai tuang ni the. Mi tuang Amos tuang Bible chapter 9 verse 11 and 12 khou saloumei ti hei kamei ruina conclusion khang quote swna Mi khou hei saloumei tuang e tw tuang e. David tuang pheykai tei pun keyna bam thena kumna sa e. Jisu Khrista hei guangling the Jewsmei nunc khang laalou mak ding cho. Kaniw hei Messiah ti hei rejected sw the. Kaniw hei ganv palou the. Kai swmei tau ta ganv paloumei tau, kaikhun tau ta ni kumna sa ding cho. Jewsmei nunc guay hei, Poubauhmei Jisu Khrista ti hei kaniw hei rejected, kaniw laalou mak khe. Mi tuang text khou sana bammei hei, James rui nina khou sa nimei hei, aniu Jihudimei nunc hei kum sang ni hei ne, guloumei kaloumei tiilou puni twna Jisu Khrista tuang zauzian ti tiilou bam sini aniu hei thaylou mak ding the. Mi tuang ravchapang, mi tuang ravkai tei pun keyna bammei tuang di the. Khou hei Amos tuang Bible khou salouna bammei hei mi tuang ravkai kiu zay thaulou dat puni the twna sa tuang. Zaylou ta Jisu Khrista rui zay thaulou hei na ni. Jisu Khrista rui charynmei tuang taanv taloumei khou tei, asei mi tuang Jerusalem Council rui na mi tuang conclusion khou kaimei thu, focus hei, mission ha, Jewsmei ni bam kan diu, Gentilesmei ni bam kan diu, baih mak khe tw tuang the. Baih mak khe. Khrista rui na zay kariulou the. Khrista rui na suam thaulou da the. Mi kiu church hei the tw tuang hei se. Mi hei Jisu Khrista kapu latpiuna Ravguangc tuang mission fulfill loumei khou tei, aniu maansei kaguayna khang mi tuang free will, free zauzian nsana ringh bam hei kumna tiiloumei tuang Jisu Khrista khou charynmei tuang taanv dai taloumei khou tei, aniu kandihmei guay khang the twmei hei James rui na mi tuang council khou tei sana bammei tuang e. Ki kabangc verse 19 khou ta, pasuk kei da kham khou hei zaeng rui atuang latzan thu James rui hei samei, Ravguangc khou guangmei Zentelmei ti hei aniu sw katuak dat bam lak nina the. Mi tuang conclusion khe. As kaniw ta Ravguangc daeng guang nina bammei nunc ta kham dat ri thu, kaniw khang tikunglou dat ri thu tw tuang the James rui sa bammei hei. Guang kan di thu, guang kan di thu tw tuang the. Aniu Jewsmei tuang riak ta ni diki, Moses tuang riakdanv theilayna giruapmei Sabbath ngaek nina de ramh e ta tabui bui tuang rituals mpeyna kanaimei ta e kage mak khe tw tuang hei se khou sa bammei hei James. Gentilesmei nunc guay Jisu Khrista daeng guang nimei guay kiu guang kan di thu, Ravguangc tuang zauzian paan rui kakham daina laalou the. Kaniw ni lwmmei tu e thei aniu le twna khatna di the sa tuang the. Kaniw khang sw kunglou dat ri tho tw tuang hei se, Khrista daeng guangmei tuang process khou ha. Kumna seimei tuang council rui na Peter rui, Paul rui, James rui, khatni apostle nunc guay rui na guang kaphiat lana mi tuang lat bam, mi tuang resolution laa kaimei hei Bumaengh Nthanmei rui ni taanv swlou tuang se. Ravguangc tuang Bumaengh tei kaniw khou kasulou the. Mi tuang ningting naina nchumhmei tuang decision hei kaniw laa kaimei hei Ravguangc tuang Bumaengh paan khou e tw tuang se. Mi khou ta laa suailou ding ta suai ding hei na si. Christian sw nimei nunc guay hei Moses tuang riak ta nina di ke, giruap nina di ke, Sabbath ngaek nina di ke, heikummei tuang requirement criteria hei aniu Zentelmei nunc khang nai bam khwan e tu e tha. Mi nung, mi tuang council khou meeting lou bam khwan e tu e tha, aniu hei nina kasang sa nga makumh e tu e tha. Giruam bam nimei zat the aniu hei. Christian sw nimei zaeng khou rui. Jewsmei sw rey lana, aniu Christian sw dat nimei zat the. Process ta. Kiu thu hei tei ramh mak khe. Hei hei thu, kalingmei tuang gospel. Jisu Khrista rui na phungc guangmei tuang gospel. Mi tuang Bible khou dincna sana bammei tuang gospel ling ki ramh khe tu tuang hei se. Mi tuang council rui asei. Kaniw decision laloumei ha. Nang Jisu Khrista daeng khou guang pui thei, nang ta kalou puni, gulou puni tu tuang di he. Nang giruam tana, Moses tuang riak ta tana, nang guloumei laatow nina the twmei tuang decision hu ramh mak khe na. Mi khou hei. Tiki thu, Jisu Khrista tuang zauzian paan rui na, gulou the, lwmloumei guay khang kabam nai the, ringcsuangmei panty nai he twmei tuang gospel kiu mi hei kalingmei tuang gospel the. Corrupt swmei tuang gospel, mixed messages peyna kha nai the, aniu Christianmei lunc khou. Mi tuang gospel, New Testament tuang teaching le, Old Testament tuang teaching ha, khatna sini ganv panuh mak ge de Bible ha. Aniu lalan dat nuh mak tuang se. Old Testament hei ni Ravguangc tuang lat, New Testament ni Ravguangc tuang lat di he. Hei hei mathematics kummei tuang de na kumna sa e, Ravguangc tuang lat hei ni Old Testament, New Testament ha. Akhat khou ni patlou, khat khou ni patloumei rana din si kariang relate swmei rana de. Kiu thu, aniu tuang interpretation hei nthuk tuang. Aniu Bible tu kumna gian ta nina twmei hei nthuk tuang. Tu kumna aniu Bible pa lana nsumhmei tuang interpretation hei sw ngam nina twmei hei nthukmei tu tuang e. Mi tuang Bible khou main focus thu Old Testament tuang, Moses tuang riakdanv, Jewsmei nunc khang tiiloumei tuang hei ta ramh gena si main emphasis a. Gospel dina main emphasis a. Ten Commandment aniu ngakmei paan khou rui na tingkauh ku khang ramh gena, guloumei laatow khang ramh ge tu tuang e, idea hei. Tiki thu, Jisu Khrista khou aniu guangmei paan khou rui na, katuang zauzian paan rui na, aniu lwmloumei paan khou rui na, gulou khang de tu tuang e. Mi hei aniu core teaching of the Bible thu hei the tu tuang the. Kum twna aniu Christianmei nunc guay kum ge tei thu, aniu mei tuang perspective zat tang tu rui na interpret swm ge tei thu aniu hei Judaism kanei sam di na. Kaling sa tha. Jewsmei tuang riak, Jihudimei nunc, Christian makmei nunc le nsam de tu tuang e da. Hei tuang perspective zat tu rui aniu kathay mak ge tei thu. Kummei zaeng khou rui na aniu Bible pa sini, Old Testament pa sini, mi tuang law le grace sa mix up sw mak khang, confusion mak khang. Purely aniu guloumei, ringcsuangmei panty laatowmei thu Jisu Khrista tuang zauzian paan rui twmei kazum zi dam khe tu tuang the. Mi hei biblical doctrine, core doctrine the twmei tuang the aniu Christianmei tuang. Mi tuang doctrine hei, mi tuang Jerusalem Council rui na, Bumaengh Nthanmei paan rui na concrete swmei tuang decision hei kumna laalou kamei tei how e. Hei hei aniu khang gaysam kiu the tuang the, aniu Zentelmei nunc guay. Kumna kabangc pa kei e tu thei, kum bam sini, mi tuang council rui na kasaek salou damei nai, restriction tu khou ni. Gentilesmei nunc le, hei niw khang hei chithi swna hy dat lou khou twna kumna sa dat tuang. Mi kiu tabui tuang criteria nai bo. Kaniw hei ravmaengc khang kaloumei tuang taktu hei tu nuh mak khe de. Number one. Kaneimei khou, gayluaimei khouringh zei sw pana swluaimei ramh makmei, gayluaina swluaimei tuang khouringh zanc tei tu nuh mak khe. Zei tu nuh mak khe. Twmei tuang point sini ai tuang. Gayluaimei khouringh number two, zei tu nuh mak khe, padeihmei khou, ntha boulamei tuang, Lungcman lungcmaumei tuang tu ganv kakhou sa nuh mak khe twmei hei points padeih hei James ruina propose na salou kan hine. Aniu following verse tei pai tu the. Verse 20 khou tei aniu pai ta how puni the. Mi hei Gentiles mei nunc ruina kaniw Christian sw lana mi tuang criteria hei thu kaniw ni ngaek ni hei sa tuang se. Tabui sw khang. Hei tabui swmei zaeng khou ruina James mi tuang council khou kumna sa bam tuang. Tu e thei thu Gentiles mei nunc ta thu mi tuang Old Testament tuang Moses tuang riakdanv Mosaic law twna sana bammei tu ruina bound sw mak ge tw tuang e idea hei. Ki thu kaniw hei law khou rui khatna sini kaniw ta bound sw dam khe na sa tuang ramei hei tuang idea hei ni. James tuang mi tuang council tuang idea hei thu primarily Moses tuang riakdanv hei thu kaniw tuang custom guan na twna Jihudimei nunc ha. Jihudimei nunc khang a dina se. Gentiles mei nunc khang thu kaniw hei mi tuang Christianmei tuang law ruina bound sw da ni de sa tuang e. Hei kiu tabui cho tu thei bound under the law of love hei the. Aniu Christianmei tuang law daic liangmei kiu thu tabui cho the, nzianmei di hin se. Nzianmei rui daic liang e na Paul sa hin se. Mi tuang nzianmei tuang law bangc khou ta nangniw ni operate sw de. Aniu Christianmei akhat swna Jihudimei bam kan diu, Gentilemei bam kan diu, aniu lungc khou harmony naina khat khat ta sakhwang swna aniu Christian tuang Jisu Khrista ti hei aniu follow sw cham khou twmei tuang e. Jihudimei nunc rui thu kaniw sw makmei ti kaniw ta ni sakhwang swlou tu tuang e na ni. In other words, nzianmei tei, khat khat ta nzianmei tei ruina banglouna, khat khat ta sakhwang swna, Gentilesmei ni, Jihudimei nunc nina Jisu Khrista ruina aniu khou saloumei tuang new command na kum sa John. Aniu khat khat ta nzian nina e kum sa. New command. Ai rui nangniw ta nzianmei kumna nangniw khat khat ta nzian nina e twmei saloumei tuang lat khou tei aniu Christianmei tuang principle hei mi khou tei bound sw e. Mi tei James ruina mi tuang criteria tiiloumei hei nzianmei tuang law bangc khou tiilou tuang e, tw tuang the. Kummei tei thu, aniu khamhmei khou reflection, aniu kakhan, aniu tuang panty khou, aniu Christian tuang panty khou, aniu church phuamling tuang panty khou hei kumna mi tuang text khou ruina, asei tuang text khou ruina takumna aniu khang samlou bo, ramei thei takumna lesson aniu draw sw nuh bo. Nthukmei thu, Gentilesmei ti hei nina, Ravguangc ruina kauloumei za di the, katuang zauzian paan e twmei nthukmei the. Mi tuang decision khou tei kailou kan the. Kumna kaneimei khou, mi tuang nzianmei ruina bang kariuloumei tuang Christian community hei nthukmei e twmei ni, mi tuang text khou zauc e thei aniu how e na ning e. Ta James rui sa kanmei kumna Jihudimei ruina sakhwang swlou kan tuang, kaniw tuang culture, kaniw tuang tradition tei Gentilesmei nunc khou fully impose sw mak khe na se. Giruam nina hei na salou mak khe na se. Hei ta Bumaengh Nthanmei ruina guide loumei paan khou rui mi tuang decision hei lang ngam tuang e tw tuang e. Hei ta sakhwang swmei ding so, culture khat ta. Mi hei tabui zaeng khou rui nzianmei naimei, sakhwang naimei tw rui tw tuang e da. Mi tuang Christian tuang community khou hei nzianmei ruina bang kariulouna bam e, mi tuang nzianmei naimei bam khou tei khat khat ta sakhwang swmei, harmony naimei hei kumna how e twmei hei aniu how e tw tuang the. Ravguangc Bumaengh ruina ni taanv daina swlouna bammei ti hei aniu witness sw the, mi tuang scripture, mi tuang passage khou zauc e tw the. Peter rui thau ding a sana bammei, Paul, Barnabas rui sana bammei, khatni thau thau rui na katuang opinion sa pat lana sana bammei ganv khou ta nsumhmei tuang conclusion kai nimei khou hei scripture rui na seal swlouna mi tuang conclusion khou ta Ravguangc Bumaengh rui na zayloumei khou ta kailou kan the. Kathumhmei khou leadership. Ramh ki tei mi tuang decision laa kariumei tuang style hei aniu zauc pui tu tha. Aniu church body khang ni hei exemplary swmei khang e na kumna ning the. Katuang opinion hou bai bai na guang ni hei na si khou ha, argument sw ding hei na, debate sw ding hei na. Kiu thu khamh khou thu kaniw hei chwn chamhmei tuang, akhatna swmei tuang unified decision khou tu thu kailou ta kan tuang. Hei aniu phuamling khang nina example gaymei khang the na kumna ning the. Conflict hei nai bam dina kaling sa the thu. Nangniw sw bammei tei lan the twna sana bammei. Agay agina kumna tam phra nuhmei tuang situation khou phauna guang bam kan e. Latgay sina kaphiat bammei tuang latdai dena. Kiu thu khamh khou thu kaniw hei chwn chamhmei tuang, akhatnamei tuang mindset ni, one heart, one mind guang da kan tuang. Mi hei ni aniu church khang example gaymei khwan the twna kumna laalou e. Padeihmei khou mi tuang council rui na distinction kasaek swloumei ta kumna how e. O, gospel tuang core teaching kiu thu, doctrine kiu thu hei the twna kumna zi palou kan the. Lwmmei, Jisu Khrista tuang zauzian, paan rui kaloumei laatow tuang ni the. Hei nthanna kailou kan the. Mi tuang Jihudimei nunc tuang practice, custom, traditions rui na thu, Moses law ngaeng a bammei tei rui thu, kaloumei laatow ngam khe twmei hei tithan palou kan hina si. Mi tuang council rui confuse na bammei, corrupt na bammei, mixed messages, Judaizers, Pharisimeipu rui na Christian guan palana, giruam ni de sana bammei tuang message sa ta thu swnthan palou kan he tuang si. Culture le mi tuang Jisu Khrista tuang gospel doctrine ni thu, we need to separate ni. Mi tuang distinction hei, clarity hei khaklanglou kanmei ta aniu how the tuang the. Kumna panguhmei khou, kaloumei, guloumei laatow nimei hei zauzian pana de twmei hei Jewsmei ta ni, Gentilesmei ta ni, chamrap the, khena tuang na khe. Jisu tuang zauzian paan rui na guloumei hei laatow khang e, Moses tuang riakdanv piumei tei rui ramh mak khe twmei hei nthanmei the. Kumna mi tuang council rui na asei tuang latdyn khou tei, mi tuang true gospel, kalingmei tuang gospel, Jisu Khrista rui na phungc guangmei tuang gospel ling kiu kaniw hei defend sw kan the. Kaniw akhanglou kan hina si. Mi tuang corrupt sw guang nimei tuang mixed messages, gospel pure sw makmei kumna guangmei ganv kaniw gaeklou kan tuang si. Akhang kham dinglou kan the mi tuang council rui. Gospel kum, look like gospels teaching ni. Luimei, gospel thiak luimei kathiak swna guangmei tuang gospel ti ha, kaniw rui na akhanglou kan the. Mi tuang text khou aniu how the tw tuang the. Kumna khamhmei khou, Mi tuang text khou howmei kumna Jihudimei Christian gaanvsaekc, kaniw tuang Christian belief khou, kaniw tuang Christianmei tuang practice khou influence nai tuang aniu how ding the. Jihudimei tuang custom ram tei traditions influence hei tan tana the hei ha. Mi tuang lat naina bammei ha, girup ni de sa bammei hei ni. Kamei Christian sw da bam sini, Jisu khou lwm da bam sini, kaniw tuang culture tuang influence nai twna mi khou lat pou bam tuang e na. Aniu ni mi khou hei reflect sw khang nai khang e ning e. Ataw tuang aniu Christian swna bammei hei, aniu tuang Christian tuang lwmmei tuang panty khou, aniu tuang Christian tuang practices khou, aniu Christian tuang teachings khou, Pharisimeipu rui na Christian guang guang damei tuang influence katuang, ka Jihudimei tuang, kaniw tuang influence naimei kumna aniu nina influences hei kumna nai bam kum the. Gaymei na gay di de, kaguayna negate sw mak ge. Aniu custom traditions tuang influence gaymei positive impact nai de, hei ta ram gay sana bammei ki thu negative zat hang zau e tui tha. Gaanvsaekc challenges thu ti riulou kum the tu tuang the. Example khang sana superstitious belief si. Nang sai Christian sw bam ning e, ai sai Christian sw bam ning e. Ki thu nang Christian sw bam sini na, aniu pupouc dau tuang riak ta, oral tradition swna, salou dincloumei tuang, aniu lung khou rimloumei tuang kasaek naina. Kum mak dai. Superstition, irrational belief, twna kumna sa e. Tuesday saeng kum ning e ni. Tuesday saeng hei gin phalan nuh mak khe ta. Hei nung a gin phalan ni thei bad luck. Accident pat nuh the, ram e thei, suai nuh the, nang daw si puni the. Heikum kumhmei tuang superstitious belief za na gay ding e. Amiu na miwmei, pakanlou kan ni the saeng kat khou ta, es, tala ri ho. Asei kai bam kai nina he, takumhmei. Ma alauna daw swlou e ne. Ma ganv khat rui na zip phayna kumna zip bammei ganv khou, alau ganv khat rui na, meic phay ta kasak kalou e tha. E, nang ho, dai thau ni tram khou ta nang ho, meic dui puni he ta, kum kumhmei. Kai nganv nai. Kum mak dai. Mi kanmei nunc rui na, es, mi than thiangmei nunc rui na, kakai, ntumei kai, kakai hei, bu khat tang khou tat e thei, simei guang e ta. Hei superstitious belief in si. Aniu Christian sw bammei ki thu mi tuang superstitious belief khou thu lwm bam tuang se. Hei nina aniu kakhan khang thu nai khang e na ning e. Heikum kumhmei tuang superstitious belief hei thu pingmei nai khou rui na pat tuang the tu tuang hei a. Nang ping na twna ni, kum pung he, kum pung he na. Ravguangc khou lwmlou makmei nunc rui sw bam tuang di na si hei a. Jisu Khrista khou. Ramh ta ignorance. Nang thay tim nga. Asei hei tuang thow duak pana bam khou ta kalam nang thay lam nga. Ei, sei tu kum twna hei ta na bad omen kummei khang kumna lau bam tuang e tu tuang e. Hei example katinna de ki thu, aniu tuang Christian tuang panty khou hei, aniu challenges kasak riuna bammei ta ni kumna address lou nimei tuang e tu tuang the. Kumna hei na ram, aniu khou na ram ge. Kandih baih khang ni zau e ta kumna how pi za de. Africa kummei khou ni kumna kaniw tuang traditional customs negatively kaniw impact swmei ni kumna nai pi za the. Example khang kaniw pupouc nunc tei hei chakhwang swlang da ram ni Bible rui chakhwang swna sa di so. Chakhwang swlang lang dana kaniw hei thei tang kanmei nunc ta sinina kaniw hei aniu lwmloumei tuang phwamling khou le twna aniu hei lungcsam bam de. Kumna kaniw rui na aniu khang huayneylouna bam the ni. Huayneylouna bam the twmei hei kumna kaniw lwmmei ni kumna ganvsaekc nai the na kumna sa e. Heikumhmei tuang aniu biblical sw hak makmei tuang practices hei aniu Christianmei nunc ruina kumna mi tuang cultural influence mei khou ni kumna nai ta tuang e ta. Gaymei mpeyna nai de, ki thu ai ruina challenges swmeimei ni negative impact naimei tei kumna sa address na sa bam tine ta tuang the. Kum thina aniu tuang panty khou hei, asei nina takanmei tuang ganv khou tei apostle nunc ruina mi tuang gospel tu hei khanglou kan the. Asei nina aniu mi tuang true gospel ti hei risk khou bam e. Maansei nunc guay ruina oppose na bam e. Aniu tuang thau e tu tuang e. Aniu lwmloumei nunc guay ruina mi tuang gospel kalingmei ti hei tina corrupt sw mak khang, tina spread sw pat khang, kumna mission tuang taanv khou mbuna ning taanna bam khang nai the twmei tei kumna salou nimei tuang the. Guayna khou sian mission tha.